sithathe lithuba sinibulise bathandekayo emakhaya ngamakhaya egameni likaYesu Kristu. Silapha ke kwelikhaya lakwaTata uQwabe, unyana wakhona uyatshata namhlanje. Ndingumphathi wehlelo, Minister MG Nhloko, all the way from East London. Bathandekayo sizawuqalisa ngolhlobo. Sizaba ne-opening le program yethu njengoba sizawuqhubeka sitshatise nje. Emveni koko sicele abantu bekhaya just ukwenza introduction yokuba kutheni silapha njalo njalo basiwelcome. Emveni koko sibe sesibheka ekwazisweni komtshatisi, marriage officer, uTata Mfundisi okhona apha kuprogram yam. Emveni koko iprogram yethu ka ayizubuhamba ngalendlela iqhela uhamba ngayo. Namhlanje sizawungena kwi-cutting of the cake immediately after ugqitywa tshatiswa. Emveni koko sibe sesiyangena kwi-reception ke sinezithethi zamakhaya omabini azakwazisa ukuba elikhaya lelaphi neli lelaphi. Xa kusuka ke apho kube sekungenwa ke ngoku ezwini. Sinaye utata ozabe esipha izwi namhlanje njengoba bekutshatiswa pha ngentla nezwi lenkosi lizabe likhona ngapha ngezantsi. Sithi ke xa sesiqhubeleka ke neprogram yethu zingene ke ngoku izithethi ezifana nabahlobo, abantu becawe nabantu bokuhlala. Sibheka ke ngekuthini xa sesigqiba kuye kwizipho. Emveni koba kuye kwizipho xa iphela iprogram siyahamba ke ngoku siyaphaya kulaa ndawo ithi reply, baphendula abatshati into yokuba njengoba besibizile namhlanje baziva kanjani. Xa seyiphela ke ngoku iprogram siveke ebheka ekuyivaleni ngomthandazo ibe iyaphela iprogram yethu. Thank you so much.